tole vai tele ilovia sa oile afia tele imuai tele afaina ele se me o te feia pe fa amata ua o te sauma le mua sa o sopo ele lo tole vai tele ilovia sa oile afia tele imuai tele afaina ele se me o te feia pe fa amata uma awa lo o te sauma le tole vai tele ilovia sa oile afia tele imuai tele afaina ele ai se me o te feia pe fa amata uma awa o o te sauna le mua Tato olo amene fatalofa tu le swafa manu malo Yesu Keriso malo lava le sauni malo le usu malo le tapena bolea lava le malulu ya ai mafana fana lava le mamalu le atua amene be afatasi mai le tino a Keriso ese le maua oli ma le fia tato te maua le nei taiao fa mai waia liua ina lo tangi tui le siva amene come on you turn my morning into dancing again you lifted my sorrows I can't stay silent I must sing for the joy has come you turn my morning into dancing again you lifted my sorrows I can't stay silent I must sing
Jesus ya salamu na ia liua ina lo'u tangitui I le siva wa ia tala e seina lo'u ia tala mafusia au I le fia ina ia o pese atu lona vi inga yeo vai o te vivi atu ia te oe whaavavau o se mena whaamanuia I le atua I le loto e ui lava tato te ui ti ngao le tino. And even the season that we're going through as a church this morning, what I loved about this verse, it says, you have turned my mourning into dancing, my sorrow into joy, so that my heart will sing of your praises. O le mafua anga waliwe ina I tato tu iti ngai le siva, ina ia tato pese atu ilona fia, ilona oli, ilona matautia, ilona viinga. So this morning, church, e moni lava e misie le tino, a ese le tau o le tato ia le mamalu o le atua, amene, o le mamalu o le atua ia le oli. So this morning, we were talking as a team, sometimes e bese le leo, bese le tino, le bese le loto. O isi te meno fo file mua, o le loto ia matua vivi. Because in that same verse it says, my heart will sing of your praises and it will not be silenced. Ele mapu. O lo loto e si o vi inga ma pese o vi inga ele mapu. So this morning la sui le tato pese oli ia ile alii o te vala au atu man alo tato tu la ile neita au ma fa ta lo fa ilo uso fa so ata ilo uso hallelujah sauni atu ilo loto vi ile tua come on team yo fa mai na ya vi na lo fa alo Oli ama vivi e fala oli ono na lofa tu no au asilisi oli ama vivi e fala oli ono na lofa tu no au asilisi Poto pule hawa o etuma Fa apale na wele mamalu male manale paia o paia Maile malosi male poto pule hawa o etuma Mesaso o la fia Wa ai o na manuia Satu ayoia Yesu le Mesia le pesea na aleluia Sanso o la fia ai o na manuia Satu ayoia Yesu le Mesia le pesea na aleluia Fa apaleina o le mamalo male manale paia o paia Maile malosi male poto pule ao o etuma Fa apaleina o le mamalo male manale paia o paia Maile malosi male poto pule ao o etuma Oli le ali iolo umalosi Ali le ali iolo umalosi Jehovah o sapa otsa fa baba olo alofa ufile lele olo ola wale waya le solo tona Jehovah o sapa otsa fa baba olo alofa ufile lele olo ola wale waya le solo tona
male potopule awa o etama. Fabale na ole mamalu male manale paria o paria. Na ele malosi male potopule awa o etama. Fabale na ole mamalu male manale paria o paria. Na ele malosi male potopule awa o etama. Dua-dua yang payah kau lihat ni. Harus bicara, harus bicara. Ya. Yes. Selalu dalam bicara saya. Dah kau ni lu boleh ni. Haleluya. Male manale paria o paria. Na ele malosi male potopule awa o etama. Fabale na ele mamalu male manale paria o paria. Na ele malosi male potopule awa o etama. O etama. O etama. Fana tae le nei ai sea ulo o yai le tua matatou fai mai le fai fi au le nei tae o le afi fo ya le tangi ya a ho o lo le tae au lo ngo inga yai le tembe nga tai lo tatou fa no no a o tatou fa no no ye o mali liu a ye le tembe e o mai tatou let's enjoy tatou fia Amen. Fai mai la fionga le atua. Tusi foi le mai rejoice in the Lord, and again I say rejoice. If I alone fai mai oli o te fai atu matua oli. Hallelujah. Thank you Jesus. Te pena lo wanganga le leita au te pena o tatou lotu. Open up our hearts. Na le loto ai te tala atu i le tua. Na te langona ina le mafutanga lea baba la lacha maia. Yes, Lord. Maia tatou te whaalata atu e whaalata mai o ia. O loo sa ili mai foi o ia i e tapua i atu i a te ia i le anganga. Hallelujah. So te tala atu o tatou loto i le atu. Whamanu atu o mātou wanganga ia te oe. Mātou tangata atoa e se si atu o mātou lima o i mātou te ifo matapua ia te oe. Mātou whamanu i lau suafa. Fia lo mamalu le menei a walo o iai o tangata. Se yo mātou whamamalu oe le vi inga. Hallelujah. Ia vi ia oilo mātou o tua le nei tai au. Ngango vi inga, tapo inga mātou te whamanua ia te oe. Hallelujah. Sala atu leo loto mo tātou wanganga i le tua. Te si atu i o tātou lima tala noa atu. Tala noa ma le mauti noa. Tātou te masani, tātou te iloa o ia. Yes. Whaafitai nganga pa ia o lo e fio le mene o lo e fio ia i mātou. Mātou te si ma le mauti noa, mātou te tapua i ma le iloa. O oe o le tua o le babau e o le whababau. Whapale atu ia te oe le mamalu ma le vi inga.
Mato te seu alalanga ia te oelo mato ko tua e pa ia. Hallelujah. Yes, ai la ngona le nganga o le tua ave lau tapo inga i le tua i le nei tae There's no one like you. Yes, Lord. Worship and honor your name. Faamanuatu ya Yehova ombea umafoi oitutonu ya te auia faamanuatu
Tato te whapa o maifo ia joy. We are nothing. Cho watu lo butuale jaya. Tato jo ese mamalu le lalawi. Si tato fa mamalu le joy.
Waftai le fiolo mamalu le nei taiao. Mātou te langona ina oe. Mātou te fia e tutui lo mamalu. Whapa u mai fo atu ia te oe. Yahweh. Mātou te langona ina lo mātou whatawa. When we stand before Yahweh, we are nothing. Moni Fababau. There's none like you. Oh, you're awesome. The presence of the Lord is here. Kosoro masikitiria makototo. Hallelujah. Le mamalu le leitayao. Ilo suafa Yova. Mato te vala au le suafo Yesu lo walo. Sasje si le lima le taialo le mana mia le whaamalo longa. Tari tonu le whaamalo longa le atua le taiao. In the name of Jesus. Yamalo lo. Ba ile mele na tinga o lo tino. Ba ilo fata fata ba ile ngon lo fano no. In the name of Jesus. Hallelujah. Ngalue la fa malo longa ile swafa o Yesu le leitaya. Be healed in the name of Jesus. Mai lava. Weo mai moa mai le leitayao, wale mawhaio no mai le lotu. Te oto le mai le fale, in the name of Jesus. Be healed. Get up. Go. You are healed in the name of Jesus. Mai moa le live stream, fale mai fele meo e mai moa mai le leitayao. Mato te talo lau wha malo longa le Yesu e wha wau lo mato ola. Mato te mita mita I lo mana. Lo wanganga pa ia wa ia I mato o mea lofa lo wanganga. Mato te talo le leitai au wha fitai Yesu. I lo manu malo. Fua I mai mea lofa I o mato ola. Mato tapua I le leitai au ma le iloa. Ma le mautinolo e iai ai mātou le tapuinga. Awa e te fia pe a mātou talitono lo e fia iai mātou. Whamanuia le leitai au le potopotonga le tapuinga na yo mātou mātua ma le au malanga sunga I whawhenga inga malanga mai Samoa. Langa mai Australia. Oe o malanga mai inisio fuafuanga o le leiva yasu. In the name of Jesus. Angalele whamanuia yo tangata. Ono lo suafa Yesu wa matu tatalo atuai tato alalanga fatasi amene. Amene. Alanga mai vi ialali. Ya tu umaro lima tamata vi ialali. Amene. Eya isi mai talo neya malolo. E isi mai tol su batau sanga le talo se fulu lua tau sanga amene ai awole tatu ese malfatu tua te ton wa malio tatu loto tatu tua say amen wa malia ilo tua la kato pe pese la fa fo il tatu vi inga fa fo ila fa fta ile tua mai siva tu ile tua wa malia ilo loto I mea wa faya amene. Uyan tato sava valil vano le ato le oti fa mai tato te le fefe se meleanga awa o le tua le ya tato. Ya se fa alila ile tua la tapo inga fa ko I inga ile tua. Man basa. Ua malielo loto I mea wa e faia Yesu
te maluai ele mawhai ona whamatalaina lo lelei e matau tia tele o lo alofa Listenai. ua mali e lo loto i mea wa e whaia Yesu e loa ao o te maluai i le mawhai o na whamatalaina lo lelei e matau tia tele o loa lofa maona Yeah, see my little one. Siva tuba le via via le tubu tubu alalana atuia awailele lo atua e whaabamau maonae tugai maia Siva tuba le via via le tubu tubu alalana atuia awailele lo atua e whaabamau Sibala ia mai ata lofa i uso na nei chai au. Uma no tata wala la lalo. Ya ai mal tata la uma ya. Ya, no la sega la uma sua la lalo. Tata siba be tata. Ya, ya. alalana atuia awailele lo atua e whaabamau maonae turai maia Siva tuba le via via le tubu tubu alalana atuia awailele lo atua e whaabamau awailele lo atua e whaabamau awailele lo atua e whaabamau Alanga fata si amene. Tata wala la mai lalo fa chai. Taile tuale nei chai au. El tato bi inga mal fa chai. Ia le tua. Ala banoe fa filo yai na yo tato matua. Den mamam. Ia ne wo tato filo ai le nei chai au. Se fo le mana yo le lua presence e. Ia e se fo le si atmosphere tati langona. Mi ia le atua whaftai le whainga malanga le ngata yo tātou mātua. Au le whainga malanga sa malanga atu ia wai. Sunga le whawhengainga, ia, pole tai tai o Australia. Lua pita whanua, ma le whaitua ia whatuwalu. Sunga le whawhengainga ia Mautele Peseta. Ia, ma le lato tai tai malanga. Oi, ma Pastor Miriama. Whaftai le tātou tatalo mai mo Pastor Miriama. Seki. Ya, vai ser pati-pati le tua.
Ya ma le sunga le fai la tusi le tai malanga le. Ya wa umata la Amerika le sa mal fai la tusi. Fa fira ya tu tatu fai nga malanga. Ya ma le nei tai au ni ia le li. Oi les. Oh, peseta. Ali malimanu. Oh kai suafa. Ma lola u fionga li malimanu. Alota tatu. Ya se uma tatal nom muli. Le tau sia ki atu la tau umana malanga ni ia le tua. Le amano le lei foi fa felo yai. Sunga fa fenga ya msui malfatua. Ya ayaraisa au le lei mai Samoa. Tai leo tatu ngarenga Samoa mas pati mo Yesu. Ya, tainale pa ia maulungo la ufinga wenga motu falitua. Talofa fo ile senga tamama tina matutua. Ia le li. Ya, fa ftai fo il fa malo longa le tua ba ia pe le no fo ia o tong fo ya sa te tas. Mele tatu te loai fa ftai le tua. Ono ole to telo tangata matutua tatu lotu. Ai o le lotu. Ai fo ila tau elait ai leo mai lotu. Ya fa mo o tau fa o tau fa ta inga ia malela o tau talo ia mo i matau lo nga lu me so tatu matua mala finga wenga. Telefone sunga le fa lo tusi mal flutua sunga ina te kono mo tau flutua ia maulungo le kalisia. Baunga maulunga se ia o lava ia tatu fana witi. Wai fo im fai na mafuta le leita ao. Talfatu le sunga ya le toa le fo te vai atu le pito le la sa so mai le va ale na sau. Talfatu le sunga ia le mai sa stasi le mau le leita ao. Ya fair le nei soundinga. Ia le tua. Ya o le la tatu walu le launga. O le tatu fai launga le tai ao le nei o le sunga ya pasta Mautele Peseta ia mai le tatu a inga melpole mai sa pati mo Yesu a ole yo o atu ile tatu la unga le nei ta fa manatu atu ile live stream ile ai se tatu lotu le vai aso fo ma le si vai aso atu ona ole conference vai fiau ai mafuta mai tu sa o mai le tatu soundinga mai Melbourne au se talia ya sai lua no winga delay like titi te mile sol tatu ia mana tu tatu lo lotu uma o te loa mai ai o lunga live stream le tangata le moe mana tu tatu sounding la salo lumanai Malaysia sa ia ole ale se lotu inei mo le sile fia tatu mai la to mai mo mai ai ole tatu lo lotu ma tu le live stream Pastor Miriama o so statu pese ya fa filo ai fo il fai launga fa manuia le tu le nei aso amen. Shepherd, he goes before me, defender behind me. I won't fear. I'm filled with anointing. My cup overflowing. No
refreshing. His joy is refreshing. Oh, restores my soul. Restores my soul. His mercy and goodness gives me assurance that I see your glory. that I see your glory. Oh, face to face. Face to Father, we thank you for the opportunity that you have given us to come here this morning. We have come to worship you, to praise you, to give you glory and honor that you deserve, oh God. Because if it wasn't for you, we wouldn't be here. We thank you, Lord Jesus. Not only that, oh Lord, but the opportunity to hear your word. I ask for your anointing this morning. Use me as an instrument in your mighty hand, O God, to voice your word, but your spirit will minister into the heart of your people so that we will be comforted in hard times of life, O Lord. Father, we thank you. We give you all the glory, honor, and praise. And the whole church say amen. Amen. Julle toe, ja, dan wil wij zo pas van weer
Thank you so much. You may be seated. Hallelujah. After ile tua nei tai au nei fo ia vanoa tula iai ya mana tua le wo man fa felo ile sunga ile fa fenga ya ile nei tai au ai ele tua langai ole tule male anga le Samoa. Hallelujah. Ya oche fafta ile tua ile nei tai au i tatu matua ai mo le avanoa e foi ona tulai au ai foi le ua pe lo i mal tai sa mo mal fal tua nei tai au na o mai la tai sa mo mal fal tua fa pe la o toi sui le wiliole ya ai o fafta ile li ya le avanoa o maua ya mas foi tai Australia malona fal tua pe la fainga luenga mo fal tua ya mesi tai inga ole kalesia patalo fail tapu ina ya sina ole kalesia aftai lau tu talo monia patali ua tumu maunga ya inu malie au vai maunga malo dai lau tu talo ile au malpo ya alu malua yale sao le fainga luenga tu sa male fina ngalo le tua ya patalo fo ile la valole kalesia ya ai mais fo fo tatu tapu im fai tau langa ile nei tai au patalo fo ilunga tatu live stream pa fa pe live ya fo ile mato aingai Victoria ya o fai le lotu fa mole le lotu Yesu ya ai o fai le lotu ye le li pa manui atu le tu ya te uto o che fa tai fo nei tai au ya ona ile tu ona lan tai inga ya malo det ol mamau yo men matu wo ye ayo trafta ile ilona au fa lolo ya lewa. It's good to be home. Hey, Dad, Mom. Yeah. Mas foi ele au malanga. Tele yo tala fie fai. Ya ai su elo tu sile. Eso tolom ta pu tot su tot. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Yeah. Ana ia tato fai tau feu wai. Mta upu atoa lea, ale o ale tala ise. Yeah, ai. Ta ua ale tato whafonga fui mawhalongo longo I lea fionga lea tua. Maolau tu say amen. Ua toi whetala I mai ova ia mose. Ina aluia, ma iau tau o ae ai le nei mea, o oe ma le nuu na e ave ina e na i kupito, I le nuu na au tau tau atua ia apera amo, ma isa ako ma ia kopo, ua whape atu, o te tu ina atu ai I lau whanau. O te awena atu fo I au luma le angelu, o te tuli ese atu ai fo I o sa kanana, sa amori, sa heti, sa perise, sa ivi, sa ye puse. Olo tafe ai le sua susu malimeli. Awa tātou te leo a e ma outou, awa o le nuu outou ua maa le ua,
Le i o wha umatia o tau i le ala. Ua whaalongo le no une nei tala leanga. Una lato whano no ai lea. E le teu fo i se tasi i ana te unga. Awana whetala i mai ova i a Mose. Whai atu ia i le whanaunga i sara enu. O le nuu ua maa le ua o tau. O le emo le mata o te alu wa e ai i to tonu o tau. Ma o wha umatia o tau. I nā tu e se ia o a o tau te unga i a te o tau. Se ia o i loa. Pe se ase mea o te whaia i a te o tau. Ona to ese lava lea e whanaunga Israel o lātou te unga i le maunga o Repa. A o Mose, ua ave e ia le whale i, ua whaatu wai e ia i tala atu o le tonga la wapi, e vā mao ma le tonga la wapi. Ua ia whaingo ai foi, le whale i e o le whaapotuputonga. Ona o ai lea o i lātou uma e na sa ili ia i ova i le whale i e o le whaapotuputonga, i tala atu o le tonga la wapi. A o ina watu o Mose le whale i e, ona tutu lea i lungo le nuu a toa uma, wa tai tasi matu mai le whai tutoa o lona whale i e. Wa lātou tuli matai a Mose, ine se ia ulu watu ia i le whale i e. Wa ulu atu Mose i le whale i e, ona ifo ai leo le au whaani utu, ua tu fo i le whai tutoa o le whale i e, ona wheta lai mai leo o Yehova i a Mose. Wa iloa le nuu a toa uma e o la whaani tu. O lo o tu le whai tutoa o le whale i e. Ona tu la i leo le nuu uma, mai fo atu ai, e tai to tasi whai tutoa o lona whale i e. Ua wheta lai mai fo Yehova i a Mose, o lo whesa nga i lava, whaapei o le tangata o na tautala tala malana wou. Ua fo i atu Mose i le tonga la wapi, a o lana au auna o Yosua, o le atali o nuno, o le tau lea lea, e le i alu ese lava o ia i le whale i e. Whai atu fo i Mose i a Yehova, sila mai. Wa e whetalai mai a tia o wawina a ele nu nei. A e te le whaelo mai, po o ai e te auina mai ma te to lua. A wa e whetalai mai. Wa o iloa oe lo lava ingoa. Wa alofangia fo i oe e au. O le nei, a whai walo whangia au e oe, ia e whaelo mai ia te au lo wala. Ina ia o iloa oe, ina ia lo whangia au e oe, ma ia e manatu o tangata le nu nei. Ona whetalai mai leo Mose, ta te o ma. O te avatu fo i le mapusanga mo oe. Ona tali atu le o ia te ia, pe a whai ta te lea fio atu ma oe, auale aveina e i mātou nei le mea nei. Sia lava le mea i lo ai wa lo fangia oe oe. Wa tō malo nu, na o lea. Ina ua e fio atu whaatasi ma i mātou. Ona vai e se ina lea o i mātou. Wa umalo nu ai nu umalava i le whangai le ele. Ona wheta lai mai leo Yehova i a Mose, o le mea wa e whai mai aina, o te whai alava. A wa lofangia oe e au, ua au i loa fo i oe i lou lava i ngoa. Ona whai atu leo Mose, i e whaali mai a te aulo mamalu. O ia, o te whaau i atu lou le lei uma i o luma, o te tau atu fo i lei ngoa o Yehova i o luma. O te alofa atu fo i e o te fia alofa atu i ai, ma o alofa muti vale i e o te fia alofa muti vale i ai. O i e whetalai mai fo, e te le mawhai o na maai mai o umata. A wai le mawhai o na maai mai lava se tangata i a te au. Maola pe ia. Ua wheta lai mai Yehova whauta i le mea lata ane i a te au, e te tū ai i lunga o le papa. A ue ne ai lo mamalu. O te tū ina oe le maa vai o le papa. O te futia oe lo lima se ia mamai ane au. Whai tau pea. A ue ese lo lima. Ona e lo mai leo lo tua. A o mata e leva aia lava ia. Praise the Lord. E fia whaamalosi le nei tai au mo i tātou uma. I se langona e whapea. Ole,
tai o lo i lona loto, ma lona fofonga le tai inga. E te manui ai. Hallelujah. O le tai o lo i lona loto, ma lona fofonga le tai inga, tate manui ai. Hallelujah. Ua faisi le vao, ta vale vale, a fionga ia le atua i lo uanganga. Before all this happened, ta vale vale ale me lea i lo loto, I don't know what. Aua sau le savalinga, au vai atu. E peise i e anga i ai le feau. Amene. E leo se taimi fai ngō fia leo ua. Oh, iai le savalinga. A e tangai le mta upu e tolu se fulu ma le lua. O inala e te malama ai le. E rife iai le mea lea. Hallelujah. Lenga le mta upu e se fulu ma le lua. A min tolu se fulu ma le lua. O mose lai le maunga. A rona ma le nuu leile au vai paunga. Mai nan talu spo e fa se fulu aso lai ai mose i lunga o le maunga. A rona ma le nuu leile au vai paunga. Au fai tau manui alo loto. O le taimi lea, la ta pena e le tua le me manui ai lona. No. Hallelujah. La ta pena e le tua le taita inga mo ona. Tangata. Amen. Ai ta alofa i le atua. At the same time, while God prepared instruction for his people, and his people start to turn away. O lai whawhesa ngai mose ma le atua. Peo len tātou whaitau. It's just like a friend. Hallelujah. Au whaitau o te ia mose le whai mai o le atua. Alu i le nuu lai. Wa uofo i le wawena li li wese. O uofo i le wawena li li wese. Ai o ina. Nai lo ai e le atua le loto mose. Nai lo ai fo i e mose le atua. Are you okay, church? E leo se taimi fai ngō fie. Ua ita le atua. O le upumoni ia ua ita le atua. Langa lewa fai le atua ia mose. Tu umai au. Amene. Pea o le emo le makta. Na o fa umatia le. No uma. Ai a makta ia ke oe. Anga se koia inga sa mua mose. Lo fai lo fina ngalo. O le mele te sau no ma yelo wali. O lau pule au. Ma lau pule tonu. Ia fai ala valea. Oh man. Hallelujah. O le tai e lona loto ma lona fofonga le tai inga e te manui ai. Ma o manui ai. Pai mai mose. Palongo mai nila wangala. They will hear this story. They will see it. And they will jump in joy.
Pa mai o le atua nana au mai ailo na ao malosi. Wana o ngofo a mo mafau file mu la va uye. Mafau file mu altoa. O ngofo mo mafau file mu la va uye te. Le atua matau tia. Le atua matau tia. A o le loto le tai lailo na fofonga malona loto. Le me manui ai. Le ua tu mawhai atu i le atua. Le atua a whai e le mawhai. O na wha maa ngalo le nuku. Ave e selo u ingoa. Wahilo e mo selo nga ingoa le kusi. Oka o kai le maa ngaia. Are you okay? Wailo. O nga wha. Wow. Wailo e mo selo e kusi lo nga ingoa. O whai sao e mo se i le atua. Le atua. A le ma whai nga whai se wha maa nga longa le nuku lea. Ave e selo ungo malau kusi. Hallelujah. Fai mai leo le atua ia Mose. Mose, o le tangata e anga sala mai. Hallelujah. O te ave e se fo ilona. Ingoa. O le te lei o le wha malosi au lea fi tu tongu o le melea. O le sila fia e le atua o le loto o le tangata lea. Ma le sila fia e le tangata lea le fina ngalo o le atua. Amen. Ma sangi yang o whaia le tala lea ki le fia whaia se me se lau pasenge lo ma fau. I don't want to do it. O ke fia la ngonga le me sau no mai ai le atua, po le nganga o le atua i lo nokto, aisea, because au wha sanga le whainga ka, I know he will be right there. Because e o i te mi whainga ta. Hallelujah. Praise the Lord. Pe wha sanga i le vanu, he is right there. The same God he will face you in the valley, he is the same God that he will welcome you on the mountaintop. Amen. Praise the Lord. Pieleli. Leo o mai le mata upulia. Pai mai le tua ia Mose. Na e au mai le nu mai ai kupito. Now, this is time head to Canaan. O le kaimi le kau ki tutua i lunga, e a ngai kanana. Ua wha solo inga whainga tāle mea. Amene. Ma ngai a le whalongolonga Mose, le atua le saunua mai. Praise the Lord. Ua toi whetalai mai o vai a Mose, ina aluia mai au tau o ae aile nei mea, o oe ma le nuuna e ave ina e nai ei kupito, i le nuuna au tau tau atua ia pero ama mai saako, ia kopo u whape atu, au te tuu ina atu ai i lau whanau, tua fia o Mose le saunuanga lea le atua, fia, aisea, la wailo e Mose, le waa matonga whaatau nuu le, polka lamea le atua, ilona nuu. God promises to Abraham, Isaac and Jacob. Hallelujah. Pa mai le tua, o te au ina tu foi o lumale angelu. O te tuli ese atu foi sa kanana, sa amori, ma sa heti, ma sa perise, ma sa hivi, ma sa yepuse. Pa longa tu Mose, some things change. Hallelujah. Something is changed. O le tai lailo na loto malo na fofonga, le tai inga e manui ai. Wa iloa e Mose, wa yeise mea, wa sui le sauno mai o le atua, pa mai le atua, o te awina atu,
le a ngelu. Wow. O le kele la mo se seki a usauda ngelu. O le ase si me koe manga o mia lau o sau no mai le tu e sauda ngelu. Ai ese ale mose le. Ese ale mose le, o le mose fai mai tala tu spa ien tatu fai tau nei e whaafesa ngai. Whaafesa ngai oka o kai. Hallelujah. A whaafesa ngai la longo wingo. E sila fia le leia le tua le lokto mose. Loe mose le fina ngalo o lea. Tua. Po le ala wala le soua. Po le ale fai ngata. A le tai lailo na loto. Le tai inga e manui ai. Malona fafonga. Amen. Praise the Lord. Pai mai leo. O le nuu lea, o lo tafe ai le sua u malemeli. Pa pea mose, seki. E reise makiva e mawai. A fai e tafe ai le sua u, sua susu, malemeli. E le ai la se mea e popole ai le vaenga lea. Sekia. Maia, na foi le ia fa longo mose le mea lea. Fa mai lea. A wata tau te leo a e ma o tau. Chuhu. Ole nu leo lo tafe ai le sua susu male meli. A wata tau te leo a e ma o tau. A wa ole nu o tau ua ma a le ua. Le o fa umatia o tau ile. Ala. Talo fai. Ya mose ila na fa longo ile taimi lea. Aleluia. Ia la kafe ele sua susu. Male meli. Ale fa longo mose. Ele o malea. Tua. Are you okay? Ai kai mi wava ya oka se fa pukunga manguia. Aleluia. Oka se fa pukunga manguia. O yei le tua. That's the most important thing you and I need to know. Langa lai fai maita la tu spaia tu se fata oto. E ma fai o se lau pasengi. Ma tongu le manatu o le tangata. Ai tai ai le ala e whano. Hai. A whasa mua whale leila. E ma fai anga e vai le kele o manguia. Hallelujah. Yes, you and I can see that. Ma ko singa i ka ua. Ma ka oa. Without asking, Lord, is this your will in my life? Hallelujah. O le tai leilo na loto malo na fofonga le tai inga e manui ai. Au tau tala wha pele tai o kātou uma, because o kātou, you and I are leaders. You need to lead yourself to salvation. E manga o mielo tango e kai oe il farsa. Manga iar sa ngonga le fe au lengo fa longo mai nei wa lala mai au sina o le kalesi. Ai ka lofo ile tala bou omo la wele ele. Ala e moe. Ma lo fa tai le tapuinga. Ai le tuela na fa malo longa i lo to so i fu nuia. Hallelujah. Praise the Lord. LEM. Ole season e ka kou iai. Le wha ma losi ma iai lea nganga ia te oe ma. Amen. Vi ia le tua.
Ole a eto. A train lang tamai a eto. Hallelujah. Ia. Ele la itiki nga mea. Wa fai mai le tala. E alu le. A eto le. Avela nga whāngau. Ia nga whā. Pa ule lalo. Oka. E reo kau wha pa ua ka ua ngai vai kau ua saboringa. It's the word of God. O le fionga le tua kupuaru ka kou malosi. Kai mio so, kai mio whainga. In other words, God peel us up in tough time or hard time. Amen. O tele lao isi kau sianu. A o lai kai mi whainga. Ma, oh, kinga hinga. God, where are you? Go for sitting here le tua. Go for sitting here le wha o le tanga. Hallelujah. Praise the Lord. A ese le tau o me leo lo si le fia mo uloa. O le fausanga le ale tua iona tangata. Amen. O le fausanga le ale tua iona tangata. Whaafiku ngālu le aulo i le afi. Whakto a sauka ua i o le piua kou. Amen. Praise the Lord. O le fausanga foi o tau. E whape ngā. Are you okay? E ma ingi ma la pa kua halu le ako. La mo kupu. Le fie foi fai fai au. O le fie. Ko inga lea wai lea. Ke aka ia ki oe. A train. Inga ia i loe li tama ia eto lea. Lele. O la ia pa au. Ai le i loe li tama ia eko apa au e pa o ngae. Lele ai. O le ngā luenga la le tina. Po le mana iko le fai. O le ave wha palasi. Ia, maalu i lalo e koe piki mai. Whaapalasi, mahalu i lalo e koe piki mai. Ua kei lari ka mai a eko, palasi. Ai a paka kuonga. Apa au. Ai vai aku, wee, it works. It works. Oh, ia a, ua kei ale mana iko le ku whanga aku ka mai a eko lau. Wai loa e ka mai a eko. E iei fo i o ngā pāu. Are you okay? Church, you got wings on you. Sky is the limit. You and I need to fly. Le ai o ke le wheku lai ke alu loa papi. So walu e vai, whaingo wa pāu mo walu ke lele ai. E ke fiu i pamu le me ke le alu runga ke mamafa ma o mamafa. Au, kamare ko kong. Kamale ko kong. Hallelujah. A felele ai la kamale ko kong. Wiki vai fo i fafu. Ele kangal kai milu loku leva ngai kula i saungi ma oso ka vale masau. Ai sia, tanga lai felele ai kamale ko kong. Ai a fai lai fa mo moya pa ur kamale ko e mo moi fo i fafu. Ai mo shir kai mingol malu lu ko ku. Hallelujah. Are you okay? Praise the Lord. Ia le tua. Pai mai leo. O mosi. O le tua. O le nu leo lo ta fei chua chumalbe. Awa tau te leo ae ta tau te leo ae ma o tau. Awa o le nu o tau ua ma a leo. Nei o fa umatia o tau i le ala. It is a sad news to the people of God. Ele loa ele nuu. O le lave inga o la tou le sau noa i le atua. O le ua maa. Ia a maa la le ua. O longa winga nga o luma ke. Ka nga ia. Ai wala au maji ka kayo o ka wha.
A koe wala au mai luma ia koe liu fo le whape. Aisia, ua malo wha solo aku. Ke loa te mal malama i le upu lea because lasa si mea mamafa. Kai mi stiff wa ile le ua because da wait. Hallelujah. Le ua whai ile tua ia mose mai. O le nguu ema. Le ua o tau. Teu ka mafa o fa wale pe olonga wingo isala elunga kai sa vali ya fa pe aisia e ma le e ma lo le u ele mo fainga femilo sai ka fio lai se ka le sia ngal e fa ko fa ma ye le tu ai okay alien praise the Lord. Fa aka ku ka ko wa ku piki ole taimi lea no ele stem fango fiere fa sanga ele no ole tua le kau ma faia le tua ilona ia mala lona no ilona lo fatu no ilona lo fatu no regardless of what the people doing, God still stay on his promises. Like tua le tua ilana fola folanga. E loa mo se le fola folanga le tua lana foia apero ambo Isaako maya kopo. Olonga ngu le pai mai e manguia foi le lalo langi. Ilonga ngu. Olala e maua ile langona e mosefa pia. God will never break his promise. It's already stamped, it's already sealed. Hallelujah. Me foi la leo. E tua mose ilumo le tua. Po le alava e tua mose ilumo le tua. E o ai longa o lau foi atu le tua. Abe se lo ingoa malau kusi. Pa ye lo e mose already kusi la lo ingoa. O kusi ka ingoa. E si la fia nye yo lo ingoa la ua kusi. Sekia. E ke fai me leleia ya, ma e fai me fia ya, ma e fai me oli ya, regardless of what happened in your surrounding. E ke fai me fia. Hallelujah. Aisha, wai mauti ngoa. E ke fai me file mua ya. Sau mai hau wai mare upu lea. Sa vali mare file mu. Thanks, brother. James. Ole toa. James. Paftai le li ngai le toa. Ole avita vale la macho. Malanga. Le chichu maku ro fe wa I hawai. Ai chunga ya le toa. James, ia sa fe ave ia mato. May God bless you. Ia le toa ia lau. Sunga. Ele fai ngofie le mea lea, le mata upu lea. Ta la unga I lo ulava loto. Le walua sa o ku e maua le. Lafu maa moe. Le fai ngofie. O ke ngofu ai hauai. O lo wanganga lae. E fo saunye. Lae. E fai ngofie. O le fuka o leo la usava dinga il kuenga. Me leo lua vai aso o ese mai malafu maa moe. Ai pe wala unga mai le me le lo wanganga o le kai le longa lokto malonga fofonga le me mangwi ai le no o nga fonga fa le ma po lo fakta o fa pe wow o lua va yaso tu ya ula fuma mo ya lo fai ai le fai fo so malos but I know kasi ale meu kilo fa sanga ile tu pasanga ile tu. Why? Because only God. Ele me fai so malos. Ana ole tua.
Ao le tua e apatula na ao. Pui leo marutia. Hallelujah. Leo savali tātou leo ngā sami lea e peise i te wa ai atu e. So wā. Hallelujah. Ai le tu ua tātou e le atua. Le tu ua tātou e le atua. Amen. E le tu ua tātou. Whakawa mga whangalingu. O mai le wā. Whasangai le wha. Ngalo atua. Ngalo atua. O vai le li. Ua fefe. O isara elu. Ia la tau wa ai le matau tia o le atua i ai kupito. Ele ai. Kei loa le isala elu ele vai le isala elu lai le ifa soifua mai de la lola. Au isala elu mala sai ai kupito. Mala ko loa. O le mea matau tia lai tupu ai. O mala o mai ang tupu. O tongu le lau ele o ai kupito. At the same time, so lai ngofo ai fo i male nu o lea tua. Ai fai maintana tu spa ia. So le ele ai masala ko mangu. O pe tu lo. Ai mase mea. Poi ana ene pepe e ka ko mangu. Ai ola la ko mangu. Hallelujah. Ole ao le tuo siwa engala. Le kusia le lainga i ka kukua oi. Le ala ka ko ke kinga inga ia. Awai ese le tua le ka ko ke fa sanga ia. Ala manguia la to because it's their God. Olo la to tua. Ole mea mo koi o wafoia. Ole kele o mea nga whai ai le tua. Whai ai le mea. Ai le iai a se va. Whai mai le tua. Wafo i le wavenga li liu. Ese. Man, are you okay? O kau catch mai e lo wanganga le. Message le mo kato. Kau ke whaasanga ai whawhita, ulima mea whainga ta aisia. We are in this world. We are in this world. Mau peanga whapē ke ka ngai aku, o le kau mai o kātou lunga aku. Le lalo langi le, whai mai e o, iai o le ola e whawamau. Ai. Ko ai seki ala wa mio seki foi la kai ka mio aisia o le ke vai aku le ko e mai wa fia alu ai ke wa lo la mio ale fa la le kupungi ka ele vai e mataia ai maka le hanganga a mata la mata o lo wanganga i le malo lea po le fina ngalo lea tu oka. Chekia e ke kua le wharisama whai kaulanga e au au lima i le langi. O i e kere karikong. Karikong ngei. E ke kua i le lalo langi e kango au lima i le langi. Are you okay? Era se kala pepelo la kala I'm telling you. Ele va pero vengi si o lima ye mau le langi. Bo e pupu lima ye lima le. Ele le kingo le. Praise the Lord. Church. Au tato tfano no. Hallelujah. Au tato te whanau, no? O le atua pule au. Pule au. Mato oi Hawaii. Mau te oi Hawaii. Ua whaka ko mariu.
Umana teule, tasi tātou members, mātou wō, ore maliu, tātou whaiwhi au i Hawaii. Ao lea wha maliu, lela I titi, ta loto. Aula, te ngofo awe, skemi o ke, focus ala wa iso tātou tama. Isa lo. Ana wha pe, I wish nga eva il ke minga nga ka okto tātou tama, la sao whailunga longa wheelchair, ia u wha ngau anelo na au wha pe, whaisina na moe. Are you okay? No, tai ai leli. Ai leli. Pape ai longa e malanga o tātou mātua. Ai sea. Le tau tila fia uma. E malanga nei li vai aso lea, le asfaraile. O le aso ngofua, aso lua mao. E whaatali mai le malanga atu o tātou mātua ma leo whainga luenga. Il fono. Ai o te whaftai le atua. E ilona au whalo lo i tātou mātua. Please keep on praying. Keep on praying. Don't stop praying. Mā ngai ia, o isi mai ia, e sifuru lua kausanga. O isi mai ia, tōru sifuru wadu kausanga. Ia o isi mai, ngā whai ako a Yesu. Kūla lunga, ka airo whala mai alu ko whale whaisa manga. I come I'll come follow you. Tama Yesu. Alu. Ka ulko wa inga le menga whaia le tua yati oi. I feel as kako wa inga whakari mai kako wa la. Wa kalu wa inga whaala inga. Leo koe saua I mea kako wa inga le whai. Hello. Ia whawhiwhialanga I loe kako wa inga. I whaola tanga. Ma Yesu I au tau fua maini fua. Ma ia tu mau au tau fua. Tu mau au tau fua. Tau pas fulu. O tu se Ioane. Tau pas fulu o tu se Ioane lefa ma Yesu. O au le leo. Ma moe. Lelei. O au le leo ma moe le lei. E sola le au auna. E le o ia e ana le lafu ma moe. Ao le leo ma moe le lei. E tu ulo na ola. E sui ai. Ma moe. Moses is a Jesus type. He was called to set God's people free from slavery. Na sau Yesu e whaasao loto mai tā ua. Mai leanga sala ma le whawhanonga. Hallelujah. Aisalo. O le wala au lea. Ta ma Yesu o au nei o le leo ma moe le lei. O te tui nā tulo wola e sui ai ma moe. Aman via mai lea tua ni nei tai au. O na suafo Yesu o nā tu tātu tama. Hallelujah. O le whaingatai na ola tangata I le whenga inga tuai. Ai, whaitau nei tala o tuspa ia e tala o le whenga inga tuai. It's hard to live the Old Testament. Ua sauni Yesu.
O le matua whaingo fia o le whenga inga fō. Le a ua tala whaafatai le li i ua taola le whenga inga fō. Whaanoa noa le au so. Langa o le tātou te le malanga le taimile nei. Le tātou te mānai a tele le tape ka le whaiwhi au. Le tātou te le malanga le taimile nei. Pe te mana o iei, pe te le mana o iei. Le tātou te sāma vali le malanga le nei. Le malanga fo i lai. O le whaingatai ana tā nai loa le tangata le mea alu iei le. Le mele le whai mai iei. Ia mosi. O mosi. Moni lava lau ta umai le nuu e alu iei. Ai le o le nuu le alu iei le mea tā ua ia mosi. O le na te avea iei le. I le nuu. Moi lofo ele au so le langi. Those who follow Jesus, they know heaven. But the problem is, they don't know the way. Le ala ua vai atu vai mai Yesu le vatele ntou tatou whewa ia tau te le malamalama ia te. A tau fia ola i le ola e whaavavau pe tau oile langi. Wow, mai oia. Mele o tā ua e lo uloto le men sau no il fai wheau. Moni alau tau mai le nu ue ta whail susu ma le mele. A le mele le mana o iei mosi. E le o le susu ma le mele. A le na te avea ia o il meier susu ma le mele. O lea whai lale mana i o le langi. Matala ia tau mai le langi. A tatou le iloa le ala. E alu ai le langi. Yeah, I'm sorry. Bea na vai atu. A ua lotu pongisa. Taimi nei. Langa o tatou atu nu o maasani e lotu. O maasani e lotu. That's why the spirit of religious is trying to destroy the church. Tau mawhai al mo le anganga le anga. Wa le anga le lotu. A Yesu. Tele ina le te tonu tangata le lotu. Tele vawe le falwhainga luenga. Ai tele ngese le lotu. Aizea. Ele o le leanga o le lotu. Mo le te tonu ina le tangata. Langa o le manatu le tangata o le lotu le ala. No. The church is not the way. Even though you have to come to church. But if you know who Jesus is, He's the way. O le me ta o le hala. O le me whaasingo mai. O so i. O so i ole. Ali ole. You know the way when you know the directions. E directai o e po fele e wale te o sotua. Aisea, e iei mea ki ngā, e iei mea le maangaia, e iei mea peye whaingata. Alu mea ngai o soe le ala. E iei mea langa langi o kako iai, o le sifi o kau whaase. Nā lai wa i atu peye ila mai. Ale tama nai uti ai oi. Mele fau mua le vao ma lai tele mele vai mai ele o fafu tutun fau wale vao oi. Build your relationship with the way. His name is Jesus. This is my prayer like every day.
ia mawhai ona o ta inga le LEM. Ia Yesu I le hola I whawawau. Moni e mana ia pese, ai leo pese. Moni e mana ia drama team, but that's not the way. E moni e mana ia tatou lotu. Ai ala na u whamatala atu tala le leia te oe. Ina ia e loa le ala. Because if you don't know the way, you can't hear the word. A e le loa le ala. E te alala I leo te tele atu speaker. A ke le loa le upu. Langa o le ala ma le upu is a person. Langa o le ola le tātou te o iai is a person. Melena o le alava e whaatali tangata pe sau ia whei Yesu. Se mai mawelo kaimi ke whakarikari e whapenga. He's not far. We have the Spirit of Jesus. And the Spirit of Jesus is a person. O le Yesu laile langi. E ke iloa loa mai ia oe. E ke le kau whakari pe sa ua whea. As long as ke masangi a Yesu ingei. Ke masangi foi a Yesu langi. Ai le masangi a ingei. Whaikanga ro whailo ai mai Yesu langi. So your everyday life must build with that relationship, that close relationship with Jesus. He's not far. Melia, au te popole se fale te nofu hai. Au te popole se ta vale te whalua iai. Au te popole se kenge ke rua ngofo po se kama ke rua whai poi po le alawa po se wha ngau po le a. Popole mua leanga o le taunu unga ele o lau wha ngau ele o lau whale. Ai sea, o le malanga ngei, e ke aru ko akasia, e ku umalau ako paui ngei. A e aru kere fua ia ngā oi lang. Ele o e au kupe ma mea uma ngei pungia oi. You're going to face with the word. O ingasia ki ai le ola le melatu. O le ala kaumanga mangavau. Build yourself with the life, the real life. His name is Jesus. Elevate. Now to auto foi from la woki. O que le fia vai se hoki. O que fia vai ile. Na que avea o ile langi. Melalia. Au vai to auto matanga ta woti. O que le fa even though I miss them. Ultina Emile Failona family service nani. I really missed her. E na omisia. Ai se mana yo tangata tapena. Mole ola fava. Me voile. Ele olou o lala de farsal me kaua. Eu ia. Come to church. Me vou lá suma luto. O que ele me milia oi. I want to speak to you the truth. Isaiah, one day you will face the truth. Ele ni fainga kengi I. Ele failonga tangata tau tama. Ele manga au ko kamai se mea. Mangaia yo loko mose. Le tua ale ola au loku le ola favavau. Sili fasiokia.
Le winga ngā kala mose. E sili a mose longa oki. I lor tinga inga ngā alu e mai tangata. Ai lei mose si oi. Ili mea nā veia. So to me, o ke whiwa whesiri le atua, why did you call me? I'm not a perfect man. Tele ka ngaka siri a kuilo au. Hanga whirwhiri au e le atua e lead le ministry. So to me, a le o tangata i le end. Le mea la mana o i le atua. Useless. O wala wina. So le ma kola ma Yesu le la whai atu lau su. Do you really want to go to heaven? Le te wewa pe o talia Yesu. O le winga o lau tala. O whaua o e Yesu. Langa o mele le ufai mai tangata Pentecost. O mo lau talia Yesu. Na walu atu wala au. No, you need to know your everyday life with Jesus. A e loa e le o makua I seki le leita ua I aso unga mai Yesu. Sau, o ke le wha mole mole I te oe. But I love you. A e loa e wha le tonu lo soifua. Now that's why I said the key of everything is repentance. Peke whaia se me se, peke le whaia se me se. O le sala mō le me whaia le tangata ia sa uma. Ai sea, nanga ia me se, e kau ke li lope se pe sao. Pea no whaia tu. Ina wa tuli ona e alu e mai ni neva. Ai musu yonga e whaorangi ngeva. Whaimele tala le tu, o ni neva. E le iloa le lima kau makau. Ma le lima anga vale. O le winga o le tala. E le iloa ngi ngeva le me sao. Man me se elenga ngingeva we change styles o ka ko ngo ese tele o ngo ese le iloa le me sa o man me se ai sia langa li amai el kula fongo le tua ya ka ko pa wan ngo nga ver kula fongo Israel longo wingo ngo ese sa o le lupo felle nga vale a fer kam kau me vanga e vai ai me e feitula fongo a malo o le alua kule whainga malo, Yesu inga kula fongo, au kule whainga malo, me kia inga kula fongo. E pula la kou kula fongo, e whai mar kula fongo e le whaia. Ai sea, e le iolas kula fongo. O Israel, e le suia se sit kula fongo Israel, o sea, nang kula fongo le atu. Melia, ai whali I tula fongo malo lalang. Se ewe ki whali iai, paua lalang e le ilo lima kaumagau man lima ngavale. E pe foi o sunga ke le lo foi kam kam mo ka fa. Ai lo nei fai le lo va ma Yesu. I thank God. Jesus comes God as a man. Wa fia ma Yesu o le atua o li tino tangata. O sa we fa singo ma ya kako. O le anga vale, o le kamukau le, o le anga vale le. Na e fia lea. O mea o mai ke whesili le atua. O mea o mai te whesili le atua. A vena whafonga le ula unga le ngawhai. Nā pai ai le tupua. Oi, o ni neva. Whamel kupongi neva. Anga pongi uma masol fangua ma maile ma mangu uma fa anga pongi uma or fisidi lan me fa anga pongi mai fa penga uma tangata peangi mangu ele lor ka makau le lor anga vale menga kon ngofo ya uma ku malang ka mang fa mai ai okay aisa or mangu ele lor ka makau le lor anga vale fa penga uma tangata nu ese aisa langa leisi kula fongo le tuanga uma ya kako o kula fongo le tona me ya Israel. Peke kadia, I don't care. Thank God, Jesus is here with us.
The Spirit of Jesus is here with us. I love the topic for today. Ole nganga ole tua le melia. Ole ale me fa fo lingar ki Apollo pe manga ye la vai. Sili le tua. Ai le mafai la si longa ki se me ke manga o fa sili le ko. Akele ola le me na o le tua. Em fai nga fai me sili le tua. A fai le building a low relationship ma le tua. Ele ka di me fo le tua. Never pele o ka feel me te talo. But the question is your heart right with God? Ele stanga tale atua, ele fa sei se kanga kale atua. Pe maua mea, pe te le maua se mea, pe ke manga o se mea, pe ke le manga o se mea. Fa mo mu alu va male atua. To me, ke le sa we fa se loko. Even though we loko le, you find loko. Oa, i saolo uloto i letu. Na vai lea, o mea o manga o ai se, ai sao. Ma mea o manga o ai sao, ai se. Kele o vision zilo ma fau fau. Almelia, I ask God, o lan me fai, alan me ku. Si lolo li mai letu. E fai le tua le kio a fai ma pi or ke le o mea ele o lo poto po lo vale e tele na fai a e auton ona e mo ia o ilo oi au tele masani ate oi if you want to masangi to Jesus, afai te manga o ke fia masangi a Yesu. Awai te masi ilo li mai le atu. Just like me. Ia lau tala. Taimi ana o talia Yesu na fai lau tala Yesu. Le atua. Wa o la talia o fai fe au. Na o fa nau tafo pule la. All of my life is church. But now, can you help me to know you? Hallelujah. Father, we thank you for your word today. Thank you for your love. Your mercy endures forever. Hallelujah. Hallelujah. I'll open the floor here. Lela tala to never know. If you want to come, so what to do, Shilo be my letter. Tifayati letter. I want to know more about you. Tifia no oi. Tifia malama yate oi. Tifia fashili yate oi by Isemel to mana oi. Isaiah, God is available at any time. Ever no labaletua. It's a minuma. Come. Hallelujah. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today.
for your elders. There's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. If you have questions in the corners of your mind and traces of discouragement, peace you cannot find, reflections of your past seem to every day. But there's one thing that I know for sure, is that Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. I know you've got mountains that you think you cannot climb, and I know that your sky's been dark. You think the sun won't shine, but in case you didn't know, I'm here to tell you that the word of God is true, and everything that he promised that he would do for you. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus
is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Hallelujah. Hallelujah. Availe faia se tautinonga a oe ia Yesu. E fai Yesu ma li ima whaaola I lo wolanga. Lela fai li te talo. Ai te whaatai tai mai ai li te talo le nei. Whaatai tai mai te talo le nei. Yesu Keriso. Ua o whaalongo I lau upu. O langona I lo loto. Yesu lo wali o a o tangata ang sala. Wha mole mole wha maangalo mai a. O te fia tau tino. E a vea oe ma li ma whaola. I lo uolanga. O te fia talia oe. E taita ina lo uola. Maua leola e whaavavau. O a ule nei mo oe. Whaafta Yesu. O te whaatua tua ia te oe. O te ola ia te oe. Whaafta Yesu. Amen. Si lolo lima ile atua mai whaafta ile atua. I encourage for you. O le taimia te talia Yesu. The moment you accept Jesus, the Holy Spirit will do something. He will give birth to your spirit. Ulmel nai li loa tangata. E te tautino loa o Yesu o lo wali. E te whaatua tua loa o Yesu o lo wali. E whanau fau e lea nganga pa ia lo nganga. Ua whai lo nganga matalii o lea nganga o lea tua. O oea o le fafine o lo nganga e whai matalii o lea tua. Aisea o le awhaasanga lo nganga ia Yesu e peia o le uso Yesu lo nganga. And when the Holy Spirit gives birth to your spirit can easily talk to the Spirit of God. The conversations of your spirit to the Spirit of God, it's like a brother to a brother. O le uso, I le uso, e talanoa. La sui lau whaalongo iau te talo e whai. Ke siano e leto e pala ai lau waai. E le whai ngō fio na whaasese le fili lau waai. Pe a whau nei le tangata le nā ua whanau whauina e le anganga pa ia. E o ele au soo ele malama mai.
Ei fo tangata na latu mai fa fento e fa nau wa matua. Lango le fa nau ngā lo nganga. Pe fitu se furu o tau sanga ai fa pe o le asu le fitu a fa nau e pepe alo nganga. Ai te lo oi o le vave le matua lo nganga pe ai masani nei fa sanga lo nganga. Langa tele tangata o leva na whai mautali e Yesu o leva na loloto ai pepe au latu wola whaaleanganga. The problem is they don't have that close relationship with Jesus. Melena elotu ai a miu whaatamaiti ai tusa pete lai titi, even though you are young in the body or in the flesh. If you grow matured in the Lord, I'm telling you, you're going to face with the King. Or the tupu nai whaasanga i loanga, pea matua nei loanga. Nei malama le mela whai mai i le atua, lose i le atua. Lango le manao le anganga o le tangata i masani i le atua. Ia ola nganga o tangata. Ia tau nuu tangata i le ola e whawawau. E matua loa o i le nganga. E te leto e tama mea mea. E te leto e manao nao oe ha. Wai manao e whaafowina lesi uso. You go around and preach the gospel. Kusape ke le whaife au. Pe leise o kofi tako loko. You are like a messenger that gives the message of God. Kisiano, ile kausu en kofi or kako loko. Pe a whau neo tatu tangata whaaleanga. Kako kifia o umaitala i. Ni whinungalu leto. Our cell system will grow. E kupu tako ngalunga whakalai. The only way will kua o tatu tangata it's turn. Hallelujah. Waso ona oli oli ne. No. Holy day, no
Yesu. After tama, after iluya ay mato. Oile tangata wa emanatu maya. Lord Jesus, you are so good. Thank you for your presence with us. Mato tutu ilo malu. It's talatu mato loto ilo malu. Ilo fa malo longa. Tau tala ile pui pui ngau tangata. Lau kalesi o tangata ua ofo ina o lato wola mo oi. Talo lau fa malo longa ilo suafa Yesu Keriso iyo mato lunga lau manuia le atua le tama le alo malenga na paia atua langa fatasi amen tanga fa manuia. It's just, yeah, on a sua tule lalo, tai lava. Te per tatou